Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras niyo amin papagayam. Intay ibasa ti Matthew Kapitulo 7, versikulo 1. Diyo okuman dagiti sabali tapno di na kay tumot okuman ti Dios. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno, ken biag. Apay nga itakala ang asumangpet, Berting. Umay kan Leti, sumrektan. Ha? Adda ka duam asimangpet? Iso ni Leti. Inyawid kun dito'y balay, tap nagkakabalay tayo natalo. Pudno day tama ng beya. Di ka agdanag. Ipas nga ko ti sikog ko. Anak tayo atallo. Anya? Ibilang kumutan kas pudpudno nga anak ko ni Mita, nga anak yo. Diyak laing pagarup amaramid mo kanyak ti kastoy, Berting. Ladingitek, ang naramid ko ti kastoy. Gaputa kayat ko ti maadaan iti ado nga anak. Anya? Amumet, bumakit kan. Di na kun may ipayan iti lalaki nga anak. Sige, diyakon ipilit ti bagikan ka. Alangarod. Agdan na kayon kasagasawa. Si papalubos akon, Berting. Agyaman nak, ha? Agyaman nak, tamawatan nak. Sige, agtugaw kayo nga rod. Tainak mangisagana iti pangrabian nyo. Nalpas kami itayon kanimita ng rabi. Mita? Ulag kakit dia babae. Ha? Ala, nunalpas kan anaginaw iti pinggan. Rumwar kan tamaturog Mabiit la. Rumwar kan! Di nakasarsarita. Anya ti basol ko kan ka, Mita. Damagang pa lang. Amom lang arudan nga da asawa ni tatang. Ngam nakirelasyon kakit din kan kwa na. Kinapudno na. Diyak amo nga adagayam asawa ni Berting. Huston! Awan kit dit bayin nyo Agsarita ta ko maana imbag, Mita. No di nakpaila panawan ang mga nuan nyo ti maramid ko kan ka. Rumwar kan! Kayat ko ti agmay maysa. Sige, rumwara kon. Darasam! Huston, Mita. Di mon ululitan pa'y dayjay nga inaramid mo. Anya? Kasjay lang arudan ti inaramid da kada kayo? Jack mamingga, aging gaadi pumanaw day dya babae ditoy. Bay amla ang ida anak ko. Amang ano kagura na kalaang ti amam. Nanang, no may rusok yu ti kastoy ang mapaspasamak. Saan kanyak? Anya? Amang ano maipungot-pungot ko pa day dya babae iti sangwanan na. Kaslad na parikot mo, Alita. Tatang. Itay ka pa nakapanimid. Naunag ti pampanunutab. Ni Mita nga anak ni Berting. Kagulguran ak unay, tatang. Kataganos ka, anak ko. Tanaglawan ka mat ka ni Berteng. Tatang. Di ka pa'y lakat panawan ni Berteng. Takas tamot laang ti sasaadab. Papay Leti. Kasla jakon makaanos pa'y nga agyan dito. Kanayon mo takos ko sila panak ni Mita nga anak mo. Kasta lang, tada mo pa'y laeng. Agam no bumaybayag ton. Mayatan. Nga Berting. Agbaliw tumat lang, dayjay. Bayam, takasaritak to ni Mita. Pumanawak laangan dito. Naikitinday to'y alab ko, aya. Tagpasugnod manen. Di mo imbagbaga nga da asawa mo. Pumanawak sa laangan. Di mo't nagsaritaan tanti maipapan iti dayta. Kasladyak kaya pumanawaksan dito. Talagamot ang nagpuskultiro pa day dya babae. Uray pa kita iti madi. Ngam kasla di na ikan ka no. Ay, rumwarak man laangan. Mabis man lang, Mita. Apay tatang. Sarda nga man apakpakitaan iti madi, ni Leti. Diyak matpakpakitaan iti madi. Di ka man agrason. Tapno amom, awan ti basol ni Leti. Anya?
Siyak tinangaram kan kuana. Gaputasaanan ang makaanak ti baket nga inam. Isosar dengam man akus kusilapan. Agdardarasak tatang. Rumarak pay. Dita kayon. Mita! Kasarsarita ka pailaeng! Agsubli ka! Anda kagayam dito'y balay? Nabartag ka kadi, Mita? Anya ti bibiyang mo no nabartakak? Kwarta maya ti naramat ko. Sige. Panawan kan dito Sige! Pumanaw kan! Buisit kakit de! Ha? Di mo pa yung matulungan ti inakiti trabaho dito'y balay. Dahil tala sumursurot ka ni tatang ti araramidam. Kwa. Padnamat ah! Imbes nga bati ka dito'y balay ta tumulong ka iti trabaho. Ang amsan! Talay-talatan ipos iti sa dino man apapanan ni tatang ti aramidam. Awanan kagit di bain! Anya ka din ayamita. But-but ngam samot ta ni Leti. Masurunak ngamin, nanang. Pakawanan talaangan ida anak ko. Pangaasim ta di mo na yun ang timadi nga inaramid ti amam. Anya ti kayat ko asawan. Nasakit at talaga ti inaramid ti amam kanyak. Ngam kasmay sa Kristiyano. An-anusak ti amin. Nanang, apay akasta kayo. No anya ti kayat ni tatang, itulok yulatan, nga uray pa'y no pagbalinin na kayo akas larugit laang dito'y balay. Tay kunada nga ruden. No isuday ta ti daw aton da. Itad mo. Numabisin da. Pakanam ida. Kat numawaw da. Painumam. Takas ta ti bilin ti apo. Ladingitak nanang. Ngam jak maklon ti kastoy ang mapaspasamak iti pamilya tayo. Jak maklon! Nalpas ko matlaangan ti daldalusak. Nasayaan. Tapnawan ti makunakanyak ni Mita inton sumangpet. Ne, nalpas mo matgaya man ti daldalusam. Di ka unay, Leti. Amang ano makapadakas kan kadayta. Kabailak pay, di ka agdanag. Ay, un gayam. Ada ginatang ko abado ti baby. Huston to no agpas ngay ka. Kasta ka di. Agyaman ak no kastama ng beya. Kan ada tinapay a ginatang ko. Makamukan nga agtimpla iti kayat mo nga inuman. Sige, taada pa'y papanak. Makonsensya ak pa yan. Nakasaysaya at kanyak ni Manang Beya. Nasaya at matgayam a tao. Anya dayta? Kawas mati maladaga. Ginatang ni nanang mo. Inted na kanyak. Usar ka no para iti adim. Anya? Tanipay nanang tigimatang iti aramatan ti maladaga? Amita. Pumanaw kayo diti balay. Tano saan? Talaga ang makaaramidak iti saan ang maiparbang? Naamiris ko. Asaan ang maiparbang ti inaramid ta, Berting. Iso anas kan apumanaw akon diti balayo. Saan arumbang ti inaramid ko? Anagtali na udak pay laang diti balayo. Nagpuskol ti rupak, Berting. Sana mabalin, Leti. Di ka pumanaw. Pumanaw hak. Lading itak. Ngamjak kayat ti agtalinaod iti basol. Saan? Sumurutakkan ka iti papanaw mo. Saan ang mabalin? Agtalinaod ka diti balayo. Di mo panawan ti pamilyam. Nasingpat ti asawam. Kat saan arumbang agulibam. Di mon ulitan ti mga lilaw iti babae, Berting. Agbalbaliw ka kumamutan. Nasayaat mo tapimanawan day dya babae, nanang. Kunak no agnanayon ti kinapuskol ti ropa na. Awanan bain a babae. Anak, agbasol ti tunggal tao.
Namdumtang lata ti panagamiris. Kat, napakawan mo ka din ni tatang? Uwan, anak ko. Idi pa'y laeng anapakawan ko ti amam. Sapay la ko mga rod. Ta ipakita na ti panagbalbaliw na. Tano saan? Ang mga nuan niya pa'y ti maramid ko? Kagurak ni tatang. Kastamot tan ti babae na. Managbasol da. Nagpuskul ti rupa da. Kas itinakon anak ko. Ti tao kat managbasol. Iso adi mo o kuman ida. Agyaman ta si marungkar ka, Mita. Manang Leti, mabalin ka di ti makitugaw kan ka? Sige, Mita. Anya ti ibagam. Kayat ko nga alaan dahi ti agundaway. Nga agkid daw iti pamakawan mo. Para iti anya. Pagbabawyak itan dagiti madi nga impakpakitak idikan ka, Manang Leti. Awanan kanyak dayjay, Mita. Kat agyamanak, tadi na kun kagura. Saanan, Manang? Naamiris kon? Asaan arumbeng nga ukuman ka? Gapot ako ama nagbasol ka. Mita, Husto ni Nanang. Managbasol amin a tao. Iso nga oray siya, managbasol akmat. agyamanak ka, Mita. Kat sapay ko ma, taag talina at tikinasingad ta adwa. At itinatgadak, Bea, bakit? Gumatang ka ni ti masapsapol tayo dito balay. Kan gumatang ka matan iti bistidam. Tani, pasig adahan dagiti kawas mo. Lakay? Uwan bakit? Pagyamanak langan, tanapig sa aklat ta. Iti kasta, makapagtrabaho ak austo. Para kada kayo iti anak ta. Naragsakak iti panagbaliw mo, lakay. Tatang! Kagap-gapok iji pagnanaudan ni Manang Leti. Ha? Mita? Wan, tatang, nanang. Nagpas nga yan. Kinapudno na, nasabat ko idi ija tiyandaan. Kat nagpakpakawan kanyak. Natignay materik nak. Sipud idin, nagbalin kamin anasingad. Agyamanak no kasta anak ko. No pa'y kasta. Ikarikmat kan ka, Bea, bakit? Saan ko nasublyan, ti basol? Agyamanak, lakay. Agabrod ni Manang Leti, tatang. Kat kinid daw ko, asyak ton ti mga iwan iti kabsat ko. Anya? Sigurado ka kadi, Mita? Wan nanang, no, okay lang kan ka. Uwan, anak ko. Okay laeng kanya. Berting, lakay. Anya ti makunam. Taadan di ti balay ti anak yu kanileti. Naragsakak. Gaputa anak kumot ni baby. Ang sikat ibang panunutak bakit? Nga amangan no maditirik nam. Napanmanggad ni Leti iti balasiw taaw. Kat intalak na ti anak na kadatayo. Kan may sa, nagbalbaliw kamatan, saan ka di? No kasta karod, awanan tinaskan apakasairak pay. Agyamanak no kasta. Kan agyamanak, tanatib karkalatta. Itilikudan ti impapaay ko ken ka asaam, ken sakit. Awanan ti sapulag pay ita, lakay. Gaputa makitak ti talaga pa nagbalbaliw mo. Kat sapay la kumangarod. Tagtultulo yan ti panagbaliw mo. Uwan bakit? Ipanamnamak daytakan ka. Nalawlawaganan ti panunot ko. Gapu matlakan kang asawak. Da kayo matlang iti anak ta. Ti inaramat ti Diyos. Tapno agbalbaliwak. Dumteng latta ti intay panagbabawi, kat ilinteg tayo tinarugit nga aramid tayo. Itultuloy tayo nga rod ti agbaliw, tano kasta ti aramiden tayo, maragsakan met ti apo kada tayo. Papagayam, ditan ti naggibusan ti maysapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag.
Insurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.